Fîs, ubidît ai vuestris gjenitôrs tal Signôr, parcè che al è just cussì. Onore to pari e tô mari, al è il prin comandament compagnât cuntune promesse, par che tu vedis fortune e si slungjin i tiei dîs su la tiere. E vuatris paris, no stait a tirâ masse la cuarde cui vuestris fîs, ma tiraitju sù cu la curezion e cu la recomandazion dal Signôr. Famee, ubidît ai vuestris parons di chest mont cun teme e cun rivuart, cun cûr sclet come al Signôr. No stait a dâ sot dome cuant che il paron us ten di voli, come chel che al à gole di fâ contents i oms, ma come sotans di Crist, che a fasin la volontât di Diu cun dut il cûr. Servîtju cun premure, come se a fossin il Signôr e no oms, convints che ognun, sotan o libar, al varà daûr dal Signôr dut il ben che al varà fat. E vuatris parons, compuartaitsi cun lôr te stesse maniere, fasìnle finide cu lis malegraciis, savint che tal cîl al è il lôr e il vuestri Signôr, che nol fâs preferencis cun nissun. Par finî, cjapait spirt tal Signôr e cu la potence de sô fuarce. Meteitsi intor dute la armadure di Diu par tignî dûr a lis strainis galiotis dal diaul. Di fat, nô no combatìn cuintri di une nature umane mortâl, ma cuintri dai principis, cuintri des potencis, cuintri dai parons di chest mont scûr, cuintri dai spirts triscj des regjons dal cîl. Par cheste reson o veis di metisi intor dute la armadure di Diu, par degnî tignî dûr te dì de tristerie, e dopo di vê predispunût dut, restâ in pîts. Tignît dûr duncje, cul cinturon de veretât peât ator dai ombui, cun intorsi la corasse de justizie, e vint come cjalçament ai pîts la potence par pandi il Vanzeli de pâs. Tignît simpri in man il scût de fede, che o podeis distudâ pari e dutis lis frecis infogadis dal trist. Cjapait sù l'elmet de salvece e la spade dal Spirt, val a dî la peraule di Diu. Sburtâts dal Spirt, preait di continuo, cun ogni sorte di preiere e di supliche. Veglait a tignî preât saldo par ducj i sants. E ancje par me, par che mi sedi dade libertât di peraule, par predicjâ cun coragjo chel Vanzeli, che jo o soi il so mes incjadenât, e par che o puedi predicjâlu cun francece come che al è il gno dovê. Par che ancje vuatris o saveis cemût che o stoi e ce che o ai intenzion di fâ. Tichic, fradi cjâr e servitôr fedêl dal Signôr, us informarà di dut. Us al mandi propit par che us informi su la nestre situazion e al confuarti i vuestris cûrs. Diu Pari e il Signôr Jesù Crist ur dei ai fradis pâs, amôr e fede. La gracie che e sedi cun ducj chei che i vuelin ben al Signôr nestri Jesù Crist, cuntun amôr che nol mûr.